Shan gam lam khawng, Kachin gam lam khawng crusade bawl a va pai kai ve vua. Tua le crusade va bawl a va pai inah, kei pen voklak ah crusade program dang nei kaih manin Sia Mung aw hehpihna tawh kei pen Myitkyina lam hong bang man lo ding, hong zi man nawn lo ding hi. Kei pen December kha kal nihna hileh i gamah voklak khua crusade ka zop ko ding hi. Kong zih pen tua tan hileh a lem ding hiam ka cih leh, ka laisai lungdam sia maw Khai, hun na neih sunsun hun hong piak lungdam ei, tua le nang i crusade program ah na na pai o maw hong cinah hong phal taka ko pen, tua taka Kachin gam khawng a kikapkapna maw, Tamakhan a cihna mun pana kikhen inah Sia Mungte pen Myitkyina lamah crusade bawl ding pai, kei man i gam lamah a ciah dinga hong pai. Tua le tua Tamakhan pana lei lam pen gal kido tam lua inah lampi kikhak kiban cih ka zak uh tak cianga, tua Tamakhan pana mawtaw tawh amah hong kha inah Seyin a cihna mun pana Kaliwa dong pen ut lo pipi a tui tungtawna set li tuang ding hita. Ei pen tui tawh khangkhia lo hi ve. Tua ciah tui limlim in a kilau nam ahi ve. Mangkangte khawng pen amau tuipi tawh khangkhia tak ciangah inn mun pen tuipi gei-ah tam man semsem ahi amau pen. Tuipi naih semsem, inn mun tam man semsem ahi ve. Ei a pen lui gei nangawn pen lau inah lui gei a om inn mun pen inn mun hoih lo a tuat hi hang. Ka gen nopna ah tua tuipi tungah khualzin ngei lo, tembaw dong tua ngei mel lo pen Seyin pana Kaliwa dong pen zan nih sung bang tui tungtawna khualzin ding ci ka ngaihsut tak cianga, zan ei gen dan mah a lau bel hi vet lo inah i lungsim khat a nuam lo khat om deda kei e. Ahi deda khat hong kiveivei, hong kiveivei inah. A yang kei zong min hong neu muh kha leh tua tak cianga tui tung khawnga damiah taih cih khawng mah, Kawlte khawng inah damiah a taihte khawng a kihtak lohte khawng uh pen, tui tung khawng pana, tuipi laizang khawng pana set li kisia cinah paulap bawl inah tua teng pana tua mihaute sum le pai khawng laksak ziau cih khawng dong zak ahih tak cianga kei zong pen kiging pian ta. Eheu, hih peuhmah pen hong lauh nading unah kizem pian ning ei ci. Hong zahtak nadinga ci kei zong deih loh pen a kilaina khat a om a leh deihtaka ka but tawh ding sui leng pen na a sak mahmah dinga ka taih but, savun but, savun but lua kisa, nak savun silh lua kisa, nisa bangin kap kha leh nam veuveu a, bawngsa bang nam lai. A yang hoih kei tho, tho in bawm nuam peuhmah inah tua ka but pen deihtaka but a hangin kilaina khat om leh sui lian ding. I khut i khe khawngin tum le zong na khol lo tak ciat savun but tawh dikhia. Terereu. Cih dan khat a kei zong kiging e. Tua leh ka sumbawm neih sunsun pen sum hong kilaksak leh cih mah lau inah hiah ka lai-a pua lian tua didanga sumbawmte gakte e. Ei, mi a bel hiah 5000 lai kat 70, 10000 lai kat 20 val ci amau a pua e. Kei bel hih lai munah koih phei guang phei a sungah hanawtna tawh haza tawh samsih tawh cih dan hi na. Hong lauh dinga a hau a pil a siam a hat cih dan kineih gul e. Tua tawh tuang. Tua le setli tung ka tuana le setli tung ka pai phet a, a tuang khempeuh in hong en ngeingai ahi ve. Hoih hong sa lua maw, mun hong sa lua maw thei lo, hong en ngeingai. A tute ding liang, a dingte kun liang, a nete khawl liang. Hong en ngeingai maw, kei zong pen hong en tak ciang tha ngah lua. Hih zahta mi pong cheuchau mu ngei lo ahi ve maw. Ka pai dan bang pen pongmana a pai lel pen hong en pian cih ka tel tak cianga pai khaukhau. Mawk pai lo, suai pai. Simat taka pai. Ka lai sai. Lawmte hong en ngeingai. Kei zong pong kisa pian. Pong hong sa hong en en mah ken a sa. A sung tu. Ka tut tak ciang ka giate kiangah bang hanga hih zahta keng en na hi vua ka cih leh, en mah lo ding maw. Setli tawh khualzin ding, na kizep dan, na kipuah dan mahmah man lopi e ci maw. A koi dan ahi a ka cih leh, setli tung khualzin i cih pen deih loh pen a zong setli a sia thei. Tui sungah a kitum ziau thei. Tua ahih manin setli tunga tuang limlimte in puan pan dildel silhin bombi tom kitengin puan ten khat bek kiteng ziau hi. Deih loh pen tuipi laizangah keleng i tunga teng sutkhia dingin tangzang taka tui pek thei ding cihna hi. Nang tun khoh tawh, nektai tawh, but tawh setli kiatna khat nei leh tui sungah tengsa kisuk ding na hi ve ci maw. Halai. Tua takteh lawmte hong et ziahziah pen pilmel hong sa hi lo. Smart luangsa hi lo. Hih pa den takteh selh lihbutna khat om leh manta diang e. Ci kawma hong en na hi mawk ahi ve. Tua bang selh lih tuang ka laisai a kitawta mahmah hi. Hang ka lungdam mahmah pen zan nih bang tuangto tuangto inah ka lei uh a kim ka tun uh tak cianga naupang no khat inah Kawlpau a, aman kei pen u le hong ci ahi ve. Pa hong ci ahi ve, veva kei sam. Hih zahta mel hoih moi mikmek, nuhnuh piupiu chawchaw mawmaw lala papa khat pen u le va cih dengdang pen a kha mit tawsa kai ve. Hi e. Kha mit kiong vang lakten kei bang u le zong ci lo, u zong ci lo, pa zong ci lo, sia zong ci lo, nau nau. Hi e. Tapi e. A thu pai zia. A tua u le hong ci. Kei hong dawng loh dinga lah kei hong hopih. Dawng dinga lah u le cih veva pen. Zabuang zalo buangah he ba le he ba le. Bang a ba ka cih leh. Nang pen Khristian na hiam ci ahi ve. Jesu um na hiam ci ta kei zong. Jesu um na hiam cih dinga ka ngawngah na uh dana singlamteh lah ok lo. Bilbah ah suai bilbah singlamteh lah bah lo. Zungbulh lah singlamteh zungbulh nei lo. Ka Khristian hih lam nang hong koi ci theih na hiam ka cih leh, zingsang na thawh tak ciangin thu na ngen hi. Na lup ding ciangin thu na ngen hi. Zu hong kizuakin na lei kei hi. Kuvate hong kizuakin na lei kei hi. Kei theihna a Khristian a kicite pen gamtat siangtho in thu ngen ngente hi. Tua ni-in ken Jesu thu gen lo. Ka upna Lai Siangtho le min gupkhiatna thu gen lo. A yang Jesu a neipa ka hih lam pen zan nih sungah ka gei-ah a lum phungzi naupang khat in hong tel mawk ahi ve. Vantung mite hangin tuucingte in a muh ngei loh naungek Jesu teltaka a muh khialh loh mah bangin nang nuntakna kei nuntakna in Jesu a mutel thei lote i muhtel theihna ahi dingin tunin i nuntakna i kilamdan a kul ahi ve. Tua ciang thugente na ka gen zel zong siate nong zangzang a hiang hiah khatvei hong repeat kik nuam ing. I thugenna a thauh a kupiuh dinginah a confirm dinginah mivomte kianga missionary khat inah mission sem hi ci. Amah pen thugen siam lo, laphuah siam lo, lasak siam lo, nil siam lo. A hianga amah ahi pen bang a huan sungah ankam cing. Tua ankamte pen tam man mahmah ta leh aman a vengte a mawkna a pia. Genteh bang inah Pa Thang heh vo hiah, Pa Lian heh vo hiah, a mawkna a pia. A mawkna piak tak ciang vengte inah hih ankam tam man mahmah nang a mawkna nong piak a bang ci hai si cia ai kei leh lungdam sia a ci tak cianga tua missionary thu um mipa inah a tua ankam hih kong mawk piak nang thupi sa mahmah, tam man sa mahmah, manpha sa mahmah, lungdam mahmah na hih leh Jesu in a nuntakna ei adingin hong piakkhiat pen tua sang lungdam huai zaw hi. Cih kammal khat tawh aman lungdamna thu gen zelzel inah mission sem. Ni khat a huan kam, a huana ankam tui buahna, ankam tui buahna beel pen mang hi ci. A man cianga kuan gu nai vua ci awng daidai dinga lah a kim a pamate pen dawi bia kau bia vive tak cianga awng ngam lo. A dai kawm pana a khuadak leh a venga mivom Muslimte i huan tawh ah na kisel sim ahi ve. A vengpan gu hi cih tel lian aman zum ah pai inah tai lo, khia lo ahi ve. Aman bang hi ka laihsaih mawk peuhmah aw ci inah zingsanga nidangin nai 5 a thawh leh tua kipan nai 4 a tho khiankhian a gupa i koihna mun pana a beel lakkhia inah a vengpa i huan tui teng buahsak vet. A man takte ama a buak, a man cianga a gupa i koihna munah aman koih kik ahi ve. Zingsang tak cianga Muslim pa zong tho, huan tui buak dia kithawi leh ama teng kawt khinta. Ka laihsaih aw. Tu zingsang huan tui buah kul lo, vandai tui kawt lungdam ei a lah kahto. A man pen vandai tui kawtsa. Zingsang nihna a ngeina pa Khristian pa inah huan tui buahna a gupa koihna mun pan lakhia, amate huan tui buak, a gupa i huan tui teng buaksak, a man tak ciang a ngeina mah koih kik zel. Khuavak tak ciang huan tui buak dinga mivompa tuaksuk na kawt khin zel. A tawpna hih pen ka theih loh kalin huan tui buak hong buah simsak a om hi, kua hiam? Hih banga na guk simsem kua hiam? Thei nuam ing ci ahi ve gutapan. Hih banga na guk hong sep siksak, hong sep simsak, hong buah simsak kua hiam cih pen gutapan thei nuam. Amah zong zan thapai ihmu lo. Kawmvang pana en sim. Ihmu kha leh, a ihmut kala huan cin a kibuak kha leh a kua hiam cih tel man lo dih man. Lauh kawm leh ihmut suah tawh kawmvang pan en. Zan 12 sa ta. A mit bang hi duaiduai kei ta. Sun tentan kipiak cianga na wa dan mah a neu sisiai ta. Mitkang khawng bek dawk limliam. A yanga mit sisuak mawk hen lai leh mu nawn lo ding cih te laihtak cia man zong tua cia thu halhna khat la a mit ah teu a cih sam loh hanga hanciam inah ente ta. A dapmei lei bang pen leitungah a om ngei nai lo. Suai dapmei bangzah ta tang hiam cih leh tua a gutapa vai tak cia dingsa kap lin a kap tak cia tua mei tang in amah pen tan dingin a mit de dingin a tawpna a mit pen phak zo bang lo dingin a tai thei nawn lo ding cih tua galkapte a sa hoih zaw a tang mahmah khat lei ahi ve. Tua a dapmei bang pen bangzah ta tang hiam cih leh mi khat bang pen a gil vit kap le a lai kimu he, a sungkua teng kimu cih dan liang ahi lo hanga tang pha mahmah, tang pha mahmah. Dapmei tang cih taka tang, i et nangawn a tang, i et nangawn. Tua khat kem kawmvang pana ngak sim en sim ta. Zingsang nai 4 a sah tak cianga, zingsang nai 4 a sah tak cianga amah a zong kuang pai tam maw cia dai taka a et leh a inn pang pana dai kawm pana dai hong kiphen hianhian in a et leh a lei sau a hatu tong khat le lang a pha cih dan pai het lo inah missionary pa dam taka pai hi a. Amah zong lamdang sa kuai mawk a le ka vengpa huan sung lam pan lai mawk a dapmei la tengsa a kap lian leh a missionary inn vengpa hi lian. Missionary pa lau lua ling keukeu. Bangbang cih ken aw, ka huang sung nang bang hi na hia a cih leh ka huan tui buakna nong guksak pen tawh na huan tui buak dinga hong pai ci. Bang hanga mi huan sungah hih ci gamtat sim na hia ci. Hi maw, kei zong a gamta sim nuam hi lo hi. Nang nong guksak sim mana a tua kitai zen sang cia nong guksak pen mah na theih ma a hong guk buah simsak dingin na koih nam na koih kik na ci veng aw ci. Tua le tu sung tawntaw huan tui buakbuak pen nangmah maw ci. Hi mah ing. Tua le ken han kam huan tui buahna hong guksan nang hausa zum hong tai le teki a kiman nini banga hong tai lo na hia a cih leh hihte khempeuh Topa in hong maisak hi. Kei tung nong sep ding nong bawl ding khempeuh kong maisaksa hi. Ka huan tui buahna gen loh, ka huan sungah an piang tui piangte zong i nek khop ding ahi, hong maisak ing a cih cianga mivom Muslim pan lamdang sa lua. Zingsang khua hong vak tak cianga tua mivompa pen hong paikhia inah bazar ah hong pai. Koi ah hong pai? Bazar ah hong pai leh tua bazar ah om laitaka tua bazar ah Pasian nasem pastor khat inah na mu inah, ui, hua pa pen a lutunna in Muslimte hi. Pasian thu, Jesu thu va genpih dih ning ei cia va pai dinga, va genpih dinga va mai et inah, niangtui kong taih thei dia pa ci. Muslim pan hong taih venga ei lungdam ei. Jesu thu na za ngei na ci, za ngei keng ci. Na thei nuam na ci. Niangtui kitaih i daih cianga hong gen pong ve. Koi dan na hia ci. Tu na Jesu ci pen nang za ngei lo maw, za ngei keng. Jesu ci pen na nuntakna mu ngei lo maw ci leh mu ngei peuhmah keng, zong thei ngei keng, zong za ngei keng a cih leh tua leh pastor pa zong tha ngah lua. Jesu i cih pen bangzah tan mawh leng khial leng zong hong maisak hi a cih leh Muslim pan ka laisai na Jesu gen thei e, mu ngei e, ka vengpa hi ei ci ahi ve. Missionary pa, tuni nang na vengte in ka gei-ah Jesu om hi hong ci ding hiam? Ngal khuahang khat teng hi hong ci ding hiam? Na gei-ahte hopih inla, nang hangin mite in Jesu zia thei ta hen ci aw. Khut beng beng beng, bek ci taka beng beng beng. Tua hi tak ciangah Jesu kua hiam cih tun vantung mite in tel gen maw, tel gen lo? Jesu lup ding dan zia gen maw, gen lo? Jesu kitun ding dan puan gen maw, gen lo? Tua ahih man na nuntakna ka nuntakna pen Jesu zia a pholak nuntakna hi ta hen.